Нӕ адӕмон хӕдзарады фӕллойгӕнӕг адӕмы националон ӕмӕ социалон царды стыр нысаниуӕг ис нӕ аграрон ӕмӕ сӕудӕджерадон куыстуӕттӕн ӕмӕ заводтӕн. Цхинвалы бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ дыргъдӕттӕ уадзӕн заводы 90 азты онг куыста иумиагӕй 180 адӕймаджы. Ацы завод нымад цӕуы нӕ иууыл рагондӕр заводтӕй сӕ иуыл. Эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 1905 азы. Заводы абоны бон кусы 30 адӕймаджы онг. Йӕ директор Зассеты Ваид, технологтӕ Хуыгаты Иринӕ, Зассеты Денис, Хуыгаты Замирӕ, уыдон иууылдӕр сты профессионалон специалисттӕ, технологтӕ, профессионалон бӕрзонд ахуырӕдтӕ райстой Мӕскуыйы технологон институтты ӕмӕ СОГУ-йы. Уе зӕр хорз, ӕмбӕстӕгтӕ, нӕ исӕн къорд ис Цхинвалы бӕгӕныфыцӕн заводы территорийы. Ацы завод, куыдӕй зонут, афтӕ у ӕппӕты рагондӕр заводтӕй сӕ иу. Арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ эксплуатацийы лӕвӕрд ӕрцыд 1905 азы. Мӕнӕ фӕнды сымахӕн равдисын, мӕнӕ абоны бон цы уавӕр ис ацы завод. Заводы абоны куыстыл йӕ кондадон, технологион линитыл цы продукци уагъта ӕмӕ уадзы абоны онг, уый тыххӕй нын лӕмбынӕгдӕр радзырдта заводы кондады сӕргълӕууӕг, технолог Хуыгаты Иринӕ. Технология дӕр нӕ нарушать кӕнӕм. Хевӕд куыд уыди, раздӕр херын дӕр точно афтӕ фыссӕм, ӕнӕ консерванттӕй, соладӕй, хмель, дон ма всё, дрожь. Йӕ основной компоненттӕ мах ницы нӕ раивтам. Мах бынӕттон бӕгӕны цӕмӕй хицӕн кӕны мӕнӕ ӕрласӕггаг бӕгӕнытӕй, хӕйдӕр ма зӕгъ. Ӕрласӕггаг бӕгӕнытӕн сӕ состав нӕ зоны, фӕлӕ мӕ бинонтӕ дӕр куы бонозынц, уӕд райсоммӕ сӕ цӕстӕн цъус фӕид вӕййынц, фӕлӕ хомӕй сос фӕнды бонозат дӕр джы не скӕныс, нӕ джы риссыс. Натуральный продукт. Ерма нын зӕгъ афтӕ цыбыртӕй, мӕнӕ ацы технологийы процессыл йӕ куыд цӕмӕй райдайа, куыд райдайа? Мӕнӕ хортыги райдаем, как раз таки дробильное отделение на солод на на зо круй на зо томресам мести хортыги мӕнӕ хойнен у бункер мӕ къӕхты бын мӕ хортыги сти бынӕй дон ставд кӕнӕм на зотурный котёлы 59 градус мӕ урды 59 градус куы адам хортыги зод никколын бойдам и глюган боканан имя люговал тоошын бойдам. Иу уагъдӕн цас продукци? Иу уагъдӕн иу тонн солад сфысӕм. Мӕ уымӕй роша около афтӕ 5 тоннмӕ ввахс, фӕлӕ тӕвдӕй. Мӕ стӕй куы ныууазал вӕййы, уӕд ма ноджы ӕртӕлӕмӕ вӕййы йӕ выход. Уымӕн ма джы кӕм потерятӕй ног нӕй, ног завод нӕ, ма джы, конечно, потерятӕ джени бирӕ. Стӕй тӕвд бӕгӕны уазалмӕ куы рахизы, уӕддӕр уым дӕр ӕргыццыл дӕр джен, конечно, йӕ объем афтӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ быны асадӕг дӕр ӕрбады. Асадӕг дӕр ӕрбады, уымӕй 12% ахауын байдайы. Ӕз размӕ суагътам херын дӕр аудон озӕм, лимонад озӕм, шалдӕр хуызы, барбарис, тархун, апельсин мӕ груша. Мӕ озӕм дыууӕ хуызы та арахъхъ. Иу дзы уырыссаг арахъхъ у, иннӕ та ликер, уый нӕхи специалисттӕ ӕрцарӕзтой. Уыди нӕм иу Венера Цъибилова, мӕ сразу работать кодта миндалӕй. Мӕ ӕндӕр хӕусы ликер озӕм. Лимонадты линиятӕ уын, ӕвӕццӕгӕн, зӕронд линиятӕ сты? Уый дӕр нын зӕронд линия у. Иу рӕстӕджы мӕнӕ цалынмӕ хӕстытӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ ног лимонадный цех аразинаг куыд стӕм геуӕд. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ лини ардӕм нӕ фӕхӕццӕ, нӕ? Нӕ, нӕ фӕхӕццӕ. Геуӕд хӕсты размӕ нӕ 91 годы куы райдыдтой, уый размӕ нӕм Канадайӕ специалисттӕ ӕрцыдысты, мӕ бӕгӕны тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ. Аразын дӕр райдыдтой, это недостроенный исмӕ. Хевӕд хъуамӕ сарӕзтаиккой ног бӕгӕныйы завод дӕр ӕмӕ лимонадӕн та ног линиятӕ. Ӕмӕ афтӕ стӕй хӕст рыййӕфтам ӕмӕ чи сарӕзта? Хаймӕт ма уыди адӕм, алдӕм сӕ сӕр сфӕкодтаид, уый нӕ зоной ӕмӕ ма Стройкӕтӕ чи арӕзта. Хӕсты фӕстӕ дӕр бузныг зӕгъӕм нӕ директорӕн Войт Вордоновичӕн йӕ зоологы радта ӕмӕ йӕхи тыхтӕй скуыста. Дра мӕ куыд уыдаиккам, бӕрӕг нӕу, ӕййас кусджытӕ сфӕудаиккой. Ортӕнӕм 30 кусӕги, ну, может, масштабах республики бирӕ нӕ, фӕлӕ махӕн нормально ма 30 лӕг дӕр уӕддӕр сӕ бинонты хо дарынц. Бакӕсут уазалгӕнӕн специалон дӕсгай тъун танкытӕм. Хацыран ногфых хӕдджын бӕгӕны цӕттӕ кӕны 11, 22 боны онг. Цы марка бӕгӕны арӕзт цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Ацы специалон ифтонггӕрзтӕ ӕлхӕд ӕмӕ монтаж ӕрцыдысты заводы директор Зассеты Ваиды хъӕппӕрисӕй ӕмӕ сӕрмагонд фӕрӕзтӕй нӕуӕдзӕм азты. Науӕд нӕ ацы сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕ танктӕ заводы куыст бынтондӕр хъуамӕ ӕрлӕууыдаид, мӕ уӕд ӕгас коллектив баззадаиккой ӕгуыстӕй. Нӕ бӕгӕны куы сӕнхъиз, уӕдӕй уырдӕм на хранение ӕрвитӕм, окачат кӕнӕм, зӕгъӕм, мӕ Мӕ уым вӕййын байдайы танкты мидӕг, танктӕ хойнынц, кӕмӕй Цал сты? 10. 10. Ис. Мӕ сӕ объемтӕ? Сӕ объемтӕ 10 тонны. 10 тоннтӕ сты. Мӕ хӕумӕй нын вӕййын байдайы, мӕ ӕсты урдыги реализаци кӕнӕм. Урдыги нӕ, фӕлӕ пивборӕй. Хранится кӕнӕм. Нӕуӕдзӕм азты райдайӕнмӕ коллектив бирӕ фылдӕр уыдаид. Уӕд бирӕ фылдӕр уыд, уӕд 43 сменӕйы куыста заводмӕ, ерын та иу бон иу хатт сфыссӕм, уӕд непрерывный процесс зыди. Конечно, ӕртӕ сменӕйы уже ӕртӕ сменӕйӕн ӕртӕ сосхъӕ аст кусӕг хъӕумӕ, махмӕ та йын дыууӕ йеддӕмӕ нӕ фӕкусы. Конечно, уыди бирӕ фылдӕр. Уыдысты. Мӕнӕ ерынтӕккӕ ныхас кӕнӕм, мӕ цӕуы процесс бӕгӕны фыссыны фыцыны процесс. Мӕ ма мын зӕгъ афтӕ цыбыртӕй, куыд у йӕ уагӕвӕрд бӕгӕны фыцӕн? Мӕнӕ фыццаг хӕрдыгӕй Хӕрдыгӕй райдайӕм, стӕй мӕсӕм. Мӕнӕ уӕм мӕнӕ хадонӕм иу уагъд ракӕнут, мӕнӕ хацы зӕдтӕ. Нӕ, иу тъун, иу бон иу тъун, иу тъун сфыссӕм байдайӕм, мӕ сосмӕ фӕуйӕд мӕ сфӕлджыстӕ. Хорз, уӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уый та бункер у, нӕ? Бункерӕй рацӕуы Уыдон, мӕнӕ бораныл ӕй сборын чи уыдон, хай боран у мӕнӕ. Мӕ бынмӕ цӕуы. Бынмӕ дӕр ныххизӕм, ныххизӕм, фенын кӕн. Хашы дыууӕ католы фыссӕм, хай нын у заторна варач, заторна фильтрационный, хай та нын у варочный котел. Мӕ хам сызмӕнтын байдайӕм донимӕ зад, мӕ хӕви хуыйны затор. Мӕ йӕ ӕртыккаг хай мӕнӕ фысгӕ кӕм кӕнӕм, уырдӕм ӕрисын байдайӕм. Сӕмӕ йӕ уым ставд кӕнӕм фыццаг 63 градусмӕ, мӕ 10 минуты баазӕм, стӕй та йӕ кӕнӕм 70 градусмӕ. 70 градусмӕ та уый тыххӕй кӕнӕм, цӕмӕй ам крахмал вӕййы мӕ сӕкӕрмӕ ахиза, спревращаться кӕна. Мӕ стӕй рафыссын байдайӕм, мӕ иуылдӕр уырдӕм ныйисӕм, кӕронмӕ нӕ фыссӕм, фысгӕ нӕ кӕнӕм уым. Хӕрдӕмолӕй сисӕм, стӕй иуылдӕр схӕццӕ кӕнӕм мӕ фильтраци райдайы 70 градусӕй вӕййы мӕ йӕ сусло шӕуын райдайы, сусло та у мырӕг. Мӕ хӕуи райдайы шӕуын, мӕ уым ӕмбырд кӕнӕм. Мӕ цалдӕр хаттыл дон рауазӕм 3-4 хатты, цӕмӕй определенный концентраци ма башӕуа. Мах хойырын 12% фыссӕм. Ирон, ну, ирон бӕгӕны нӕ, фӕлӕ 12-процентный бӕгӕны фыссӕм. Мӕ хам уыййос фӕфыссӕм, цӕмӕй 12%-мӕ ӕрцӕуа. Фильтраци куы фӕвӕййын байдайы, уӕддӕр ма иу сахатӕй минимум хъуамӕ фӕфыссӕм хуымӕллӕгтимӕ. И всё дӕр. Мӕ уырдыгӕй стӕй хӕрдыгӕй иу цъус бауазӕм, мӕ уӕлийӕ ма нын и отстойный, афтӕ хонӕм. Цӕмӕй уым уырдӕм ӕй куы сисой, уӕд ныппада иуылдӕр йӕ лишний цыдӕртӕ. Мӕ бынӕй рауазын байдайӕм, ӕрдӕбон кӕд кӕсы федтон. Хӕуым, хӕуымӕй уазал кӕнӕм. Нӕхъӕн процесс иу аст сахат уӕддӕр бахъӕуы. Аст сахатмӕ ма стӕй плюс ноджы уӕлейӕ уазал цалынмӕ ныккӕна, уӕлейӕ дӕр ӕй куы рауазын, уӕд ӕй хъуамӕ 8 градусмӕ ӕркӕнай, цӕмӕй йыл дрожжтӕ ныккӕнай. 8 градусыл кӕн, дрожь 8 градусыл кусынч. Волганан аппарат, хавал валия отстойнинен, куфалаун бойдай, 6 минуты гладна бегане хавал трожем, шамая созолшенам 8 градусма. Мёрды подвалма акачат канам, менем айлумник канам чантынидек дрожь. И все, он даже не шнай. Хацы процесс дер цосрастакцам бойда, мена хацы брожение. Брожение 7 суток. 7 суток. Умен ц нысаниваги я растаган, брожение растаган. Ума я сынқизоман енқыстфавор бодоуши бодин куройда вада якочоткан чталама даллок подволши баганы кума сынқизо. Возутнави мана вае светлый, темный. Не, мох, скорее всего, светлый. Темный, не, мох, темный, не, уже. Солод кайхонам, зады, не так цейлосут. Видер фолиелосынч уртыги. Омни. Не, жечкаме, рлосын кенчмести уртыги, ролосынч. Солод, да, мало специалу, не? О, специальный солод, пивоваренный солод. Ага. Мана хумаллаг та? Хумаллаг вообще немецкий хумаллаг ваем бойда видарлханга канам Владикавказ. Ма намакума немецкий хумаллагу? На я фалави хустару. Джабах хумаллагу ма ягат хустару. Ягат хустару. Ага. Ныр дыкуд немайс хацы заводан хуздар перспективота исофтан мана ерын цикусы я я мощность куфа хуздар ва мана уйдар спросаю офтан уйдар спросаю ма одам куна одам ай олшудар гурат одам най ман спрос кашакома ма ца нацит продукция мана лосам мох Роздар цидат Роздар гуржистунурдам шиди вадви вадмо Советский Союзуди оми мана едио сучирит давдина баганама Тувахзунам дио ирун багана хави ирун хоттуй 18 плотность. Ма и Жигулевский. Ма сверсан ц хицанзинаду ди Жигулевский ма ирун багана. Я плотностай. Кацен ди штырлер плотность. 18 штыр плотности ирун багана кац хуттам хави. Дуа хо. Ацӕугӕ дӕргъвӕтин азты дӕргъы не уӕды раздӕры хицауӕдтӕ иу дӕр нӕ банымадта ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл, цӕмӕй нӕхи бынӕттон хӕрзхъӕд бӕгӕныфыцӕн заводы куыст ма банымӕг уа бынтон, ӕмӕ ницы финансон, материалон ӕххуыс лӕвӕрд ӕрцыд. Уӕдӕ бирӕ нымӕц инвестицион программӕты фӕрцы заводы куыст сӕндидзынӕн. Ленингоры районы цы ног нырыккон бӕгӕныфыцӕн ӕмӕ минералон дӕттӕ уадзӕн завод кусы, уыимӕ иумӕ нӕ рагон заводтӕй сӕ иу Цхинвалы бӕгӕныфыцӕн завод абоны бон дӕттид ноджы хуыздӕр, фылдӕр хӕрзхъӕд бӕгӕныйы цалдӕр хуыз продукцийы, дыргъы дӕттӕ, ног нырыккон технологитӕм хӕххытӕ дзы арӕзт куы ӕрцӕуид, ӕмӕ та уӕд ссарид ӕмбӕлон бынат ӕмӕ стыр ахъаз уаид нӕ экономикӕйы размӕцыдӕн дӕр. Цхинвалы бӕгӕныфыцӕн завод кӕд ӕмӕ рагон завод у, уӕддӕр ис хорз фадат. Йӕ профессионалон фидар коллективы ӕнувыд архайды фӕрцы ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕмӕ гъӕдджындӕр продукци уадза, ӕмӕ нӕ националон экономикӕйы раздӕрау ӕмбӕлон хайад иса паддзахадон ӕххуысы фӕрцы.